Mulai ate mah di tuhatta, mulai ate mah nang di kita salabutna. Di hamuna dua, di hela nami, dohok buru nami. Berdulu dohonon nami, tuhamuna. Selamat berbahagia mah di hamuna dua. Ison rohani, netu tuhamuna. Dohot meresmi roha. Dinang ojak, pardongas sarebe muna. Ima inang mancano pasu-pasu pardongas sarepeo kamu setuatta marhide na pasonay las rohanami nunga saut na sinakapan ni rohamna tangyang nami Panginoon nami to magpribata sayang giyama di pasu-pasu didongani di parbisuhiamu di na mga lugar rumah tangga muna gabi rumah tangga na berbahagia rumah tangga sitiruan rumah tangga nama belas ruang di seluruh keluarga jala rumah tangga nama bersangap di luar itu hatta di pasu-pasu rumah tanggamu atau mahamu dabot jak kahaga dia di hela nami dohok buru nami pasatong naim matuhamu ima ulus sela ulus nagadzong ulus nahabat ulus torok rabu dalam pengidua betul amat daripada Jeng maberita gabi, kejeng maberita horas. Kapal mat tongak kapangabehan, torok maribu rumah, akapok parah muna. Ipas-pasu tuwatta, akan atak pengenjalangan tuara. Asa digijang mahirang, ditoro pangkumpunan. Parsaripe muna ma, nasudah disirang. Pedimu ma, pot mas digongkonan. Gitang mana rumiris, tobun na sumurok. Anak kaya muriris, buru betok torok. Asa bonane ulima di dulu ni sitakongan. Saigor ma dia mo kanuli, biju-biju ma dia mo nangaka pas samotan. Saat sehari sebelum, saat tidak itu ya. Upasatan mula sa Tuhan, saat mamuli lang mangulu, saat panggabihan, saat matwarasa. Saat mamuse mandar hela, upe amang hela. Pas aku nami ma mandar hela ko, bahwa mangujak. Pasal itu muna pakai mo namang tok kaparada to di ulah ni kamu nomor nomor tu asukan beho anak ni raja pakai mo di ulah ni aka pulang aka ulah asukan beho bumi raja bama seperti tadi oras